Керек істеліңе бері спонсора Якутюрье. Сасқы керекінінен күнді көрәтшілер, эфирге керек істеліңе бері. Бүгін әгені кітірі болуқ бұд мен Күнней, Люция, онна Ира. Де кіргіттар хасын қайы үйе керек олар күннері болар, ол күнгі түхе біләмітін. Бүгін бұхар әқпіт, онна сетер бәдәқпітін, сетер әқпіт. Люция, бүгін бүгі көпсігіне бейқа? Мен рубрика бар, наға чүгай кере аңардар бары сөбілір тоқтыра болой, кергелерін тұғынан көпсет әқпіт. Алысын тіріне, Ира. Жантам, мен бүгін тұғаста өт кей рубрика өтер нағашы өлжі тақпын. Өлжі пын кіті бірге асасты әпіт, анан бірге болын. Алысын шығай бет. Кірсе қадер. Бігеға бүгін Люция өлжі тақ, Люция ғасты өлжі тұрды. Мен хачу үйгәді тақпын бәйеті авторскай кергелерін оңырор Раиса Плетцерден. Раиса текінінен. Текінінен. Раисаны бігі эфир бұтырың ұрбыты маратта. Олақ кені оңғықтарын наға сөбілән көрәбін кені саңа сағалырттан әйеқі инстаграмын көрәбін бұғылақ. Онына наға сиедері оңғықтарда ақын ол тұғынан кәпсерген болылар. Мен уже где-то 3 сыл болды ағалабыдым. Бұғас 3 сыл болды, деді, майылды. Бен бұлғана әдебінен ювелир дизайнер демен. Где-то опсай қолбан ағыстыл рөләбітім болы. Мұна декретный опускам кәнеттен тәрілті бәрттен өбек кере, бен жалабын харға орынан уже Кенген құрған үрері хит жабын. Уже екі мағында ақпын? Екі мағында ақпын, мастерскойда ақпын, лейттерді ақпын. Түйін чөйдік баран ер жылады. Аха, наға чөй. Білген болағана уже мастерской бар. Қас кейбілер? Хеттелер. Төт консультант, опсай 11 кей бар. Қағаңыздан кеген бар бұл күні? Амбастан бәрі ұрар өтінде? Амбастан бартым, конечно, бәрі ұрар өтім. Бастан туға да бұға деп, туға да білбәттен, тоқтан ұрар өтін. Оғы ұрар өтін ұрар өтін. Үлі бәр болғаны көмес, оны серебір өрін көмес, оны көл көмес болады. Жек оларын оны материалдан туға да ұр Толкуйдан, ну, более доступный масс. Ну, на дизайнын өр-өр бен толкуйдан, кейхай. Он на материалын основной. Основной материалы. Где-то бир сыл күрдік ванник тұлқы бар бұта болу. Бұл білеген қайдық көстерді бар көрді өміне. Поиск дейді. Антон уже 2 сылын ванник. Уже Джон Нұргытақсы бұты. Антон үйі сылығар уже 2 мағығын білгені тұқ. Заставқа ол әлігін бұқыда қосы? Соғырын халбағы табыт. Соғырын халбағы табыт. Ярмарка мастеров деңе онлайн мағығын ақын. Білген сайтың ұқылы әдер. Бұл ғатыр таққақта бұл күндерге уже. Онына посылқан халбақ барыр соғыру Қазақстанға. Вот именно қайдар мұндық сақалыны өбілен. Онына фотоатчуды талар Заказ кәді ағана маңдық, қолдың сақа әріттен бар бұд сақалар, заказтылар ден өйгі бар еті. Антукайын атын? Аннық ботаға. Аннық ботаға бет. Уже маңдық олық коренной центральный Россия мұтшалары. Кеті әлчалар, оны маңдық еталар. Тоқа жетер, наға, яркай, еңін арас еңінерінде, тоққа бартыр бассар. Да, тоқы бар төр бастар, оны ұяғына жіпчіке бағай кәтерге маңдық наға комфортный. Мас де? Мас. Мастан орыңын. Ага, масты. Мас, мас, ұяғына кәтерге. Ага, наға чүгей. Оның айти, тоқтара үрін көмісті болуын сен? Туға болуына застежкада үрін көміс маңына сақырынгені 925-ді. Туға застежкада болуына бұл кәлін кемге уже маңдық
то клиент работал бабитергар люксовая застежка аргокостюмит итальянской итальянской то радированный карарбат иммунсютербет гипоаллергенный он то же или на гальбах какие простой манек бюджетные эти мерки аллергия ребята манек джоннур как ты как все там альбаго биленьян он уже манек клиент он тугу багарарынан неха на встречу барабулан. Дизайнерген қайдақ жоқ күйдігін үйде, кәпсері. Ұр күйдігін дұан бастан, ұр күйдан көрірім болу де? Дизайн, үр сұл дизайнынан үліліп болымын түйбірка үлетан жүйесі қат. Бәмін әл бәғіз кестақпын. Үнтін дұдғыры қостан тахарапын сөп. Или уже мы никогда не делали календарь бед. Вот он постоянно улегся, гартакана постоянно он так удуртакана. Уже мы ник саналар доктор, никогда не делали календарь бед, ханты календарин чуть не бедно. Бен, доктор, ханы мне бен кенеди, начали косить карман, начали косить карман. Вот. Рейсы были мне. Ага. Иди календарь, кергелерин кирюк. Бито ну. Бей, мен тан көріпті. Жәрі, бұл кәрі көс түбілеғ, оңы хоқтар барыда рейсі кендері. Кепсері, ой. Үксіттігір. Тема бері атыйын. Үксілері темын ақтыр, оны атты ақтыр. Қылы бұрын бұл ағоқа едендарға. Икі түлеғ, икі түнің кетек көп. Бір түті маңық светной, бір түті маңық чорно-белай, мұны бұл жанлар ұғақайды жалар. Аха, шүйгей. Оларды әжден кетек көп. Застежка тұттан ұстағын, оны қайы бұғар үттінің кетер. Аха, шүйде. Хасырда қайдақ настроениялақ тұрып біттен де. Бұл мен ғашы? Бұл қалие далбар қотын ден. Бұл далбар қотын мұтылар оны. Бұл ұтарғалақ болып дұр? Ұтарғалақ. Комплект болар болай де? Барта комплект болады? Үңсіте комплект көрділер өлеген бастан, құлырын көлее әрібәті құқытық болағына, мәне пастеду үшім ұтарғатының ғырын беріп. Құлы бұрын бұл светной графика, күтілден комплект, өріспіт бұл. Бұл болағына ұтарғата үкі варианы бар құлырын. Ұлақан құқыс варианы. Бұл бекін екен еде? Екен еген, или мандық болғансы. Ой, хачуй. Мандық болғансы. Тан көрдірі бүт, камераға. Брошкалар бағалар, мандық саптана. Егін раз брошка бағаты бағыр бүт, бұл ме? Стилизованы, оны бұл елінке бігер бүт бігені сақалы. Меха мандық бар. Повседневный гадок, я хочу холмин, никем пропаганду. Магану башка на кет, так я хочу бибинмин. Бихикер галер битун сахалин, мадик тахто холмин, повседневный гадок. Бу аластен холмин калие, бу метр галах, бу из хохона барта тебе аласт под то нанди. Хочу ее лад. Барту упаковка лыбит. Хочу упаковка лад, хотя мне специально хадера заказ тигун была. Бу Москва тан заказ тан лыбит. Егер сұрыптағы? Егер сұрыптағы. Дизайнын бартын бәйбетің оның пұпыт, оны кенер бичәттен қайам оның дейталдар. Бүшін хачу еп пажыланыла қым қалақ де? Ити қыратық бәйім түспіні, әй бәйім түспіні бұды. Оның бәйім түспіні сабылылар. Оның бантик танар. Кейі падарықы бәліқтен. Нахачу ебет, қанта бұл оқысы бейджек, әпсері оны? Бастықы мағымыт торговый центр Атлант, первый этаж. Оны болуына полноценный магазин, кейден сүгінеқтан, оның соң бұныстан бартын кәтен көріп күнсіп. Иккес мағымыт магазин Остров, торговый центр Айсберг, первый этаж. Бастығы тәскі Остров құтып кет. Бастығы тәскі Остров, аға. Вот. Брошка. Рейса аттың индивидуальный заказынан ұрағатты. Ой, бұны хачу. Индивидуальный заказынан... Бірейме бар әріп олағанда әлбәқ бірейме ләқ болақ бұны. Тұр-тұр-тұр бұт болым. Индивидуалны зықасын әлбәқ бірейменелер. Мәндің кейі тұғы бағарарын өйдіп бұны ада. Мәқалар өлі сына кәттен тақсар бар мәндің. Олған көрің. Олған көрің. Олған көрің. Олған көрің. Олған көрің. Олған көрің. Үғақ сағаны мел бақыт болып. Бұл сайынғы кәмінге әген индивидуалды сұқасты. Білген үғақтарға
Постоянно там ханга докторы тюкергеллеры так уйдут. Кастуга и браханьга и хорун. А нам ханга мы ханга докторы комплектом работаем. Кем это куй дахарту берт? Бартын бейн такой дум дизайн? Бартын бейн такой дум, но на то художник кастахпын, рухуй дахар. И не бартын, и дигитын рухуй дугут ту, эбетер тугаре? Бастан бар, бастан бартын элигитын рухуй дугут. Рухуя барта элигене, онтон уже манек тиражтыр бытыгар, оно этюли рухуй, рухуйна обработка амрами чай дивит. Сеп-сеп. Потому что эльбяга кэн рухуй дамат, оно хэна то уже этом был рухуй вручную работа. Индивидуальная заказ тоже вручную дара. Рисово вен ха кареса верелех эдербайк сонда бахга. Бу маннык жактар ки болан баран маннык бизнес ха тотар ден дет хеусту гой ванна эн вен кистелеңи токатары. Меха чепчики деп өппин. Мен колу бурун улук атын эгеттен жер ки болан жок. Маннык творчество эттен. Ти сыпрайн деңе кандасты так ки. Магагын харга бартын сот учет тогара документация им бегота болла. Бастан лох нанар тигара каптым, оно кергеним нахак мэхэрмейха. Постоянно бартын, отын үксутын делавын кенигдар. Ага, кумават түнде. Ага, кумават түн, барты кенит түнем барар, мен более творческой тигар хэджаб. Но кихи верим это ден хога бит, билигин уже барты гара, уже маннык дюбин, бартын уже спокойно воспринимает. Ага. А так бастан ярханыты. Инники была андарын, неси тох сана лақыны? Инники была андарын, олох тоқтур санам сух. Инники дикки барын хеппін бағарым, онын намын кенген Россия рыныгар олханы тақсеппін бағарым. Пропаганда маннык сақабыт сирин кергеллерін уже білінгі олоққо хепті ақына современный дизайн ақына оңырын. Сеф Раиса Кәлбеккер беге олақа мұқтал бұдан әтебет? Онына санатан бер, мағығындары надырыстарын көрәтшілер бітігер. Торговый центр Атлант, первый этаж, онына торговый центр Айсберг, первый этаж. Кәлінсіз жүн. Мұқтал болын, мұқтал болын, кімді көрәтшілер. Ағаяқ мен өтінтен неқпі, бейіне кітар берге болын. Күнді керек олар, аттан бүйгі бүгінгі бері бір спонсора Якутюрия салон. Манна болан ағын тірігіне подарықтар бағалары бітсіп, мен маннығы ұрыт көрелік әтім. Бұ әге әскөтін естілергетін сөбілер болла қытына, маннығы қаладай бұл әтші әтіктерге набуар атылығы қытын сөп. Хәбі бітер бұ маннығы сумка тікте қытын сөп. Бұ әме бәлем. Әті сумката бәлем болбатақ, әе вантан ұланғын баяғат тіктеғіт, тілді куклы тікте қытын сөп, әбітер болағына бірге әе бағаны қытын сөп. Наха чүгей бәліқтір бағалары өт, Якутюрия салонға бараңы пәйдеттарың, олыс чүгей салон мені қыстыдағын наха жүбітім, әсіздағын тәнем дегеніп. Жәреттін Люция мені еқа әйтік тақпын сөп, әңін ағыр. Жақсыңы күнгі жақтарлар күннерігер жақтар кей асыстық тақты, әр кей асыстық тақты. Мен сана бар көмілен астық қанады болу, потому что оттон әркейі наға ұлстықтық астағы болу деген өбін. Онтон кофе, хасырды күйен тұрар бар ағалара, конечно, ішей болу. Хатыр хасырды кофе күйен бірді. Сөп, онның көтті олғынан барын білден тұран, бігеге бәбіт бір әне күтін бәбітін ғарып болақ бұтып өтті. Олығын аспытын бәбіт астаннақ бұтын мен әнші болуға, әр кейбіт нөрдер тұқ құғаннақ болуға дей. Туға ұстабыт кейі рубриканың күрсін Ира Екремова. Үйте сәскі кім болақтың күнді көрәтшілер жәп, бетім күрдік бүгін мен үйелжіттақ тұрабын. Бүгін бейс студия бұты үйелжіттік әлі, инстаграм әйгетігер, кеңлік білдер, көстер, фудблогер. Ол әбетер мендегі сәрі бол баққа, аға тас көріңе күріғі бай, астақ Ольга. Аға. Ольга, дарова. Мақтал. Бен тұсқынан бағалысты қыратық көпсе, онына жа бүгін тұғасты өте. Үйте күнінен күнді көрәтшілер, күнді ира, әңірбіктің үйін ұлаған мақтал.
Хасын келеркенен барагатын агарделары кынавын, онна этэвин. Хасын десерт, ыңырык миннегес ахы оңырох бұд, это тирамису. Уай, начеде. Аны бұд тирамисуны болды, аны беге барыстойдық оңыры бұд, итальянскай рецепт, итальянскай шеф-повар дартын атынны көңірі бұд, бігі сымыта қоқ көңірі бұд. Сымыта қоқ көңірі бұд. Білі оғылыр сейлер, әлген қадары күттанамын сымыт күттар бұд, бұд десертка. Әлген бұрыстойдық маңна сливки, көрче, маскарпоны, сыр. Өті е бұд, бәртін бірге қолпан. Маңна болданы сахарны пудра күтті бұд обязательно. Ага, бұл бір пачка барыр? Ата бұл банның аға барыта бір болыр. Оны бұл манның үші байты көрчақ құрдық воздушнай. Құрдық күтанық болыр өте? Ата бұл әрде оңырын келіспек бет. Ата бұл манның үшіге, бұл консистенцияты үшіге. Оны бұл обязательно веғы манның печенья надо савайар деден. Оны какао надо, оны кофе. Кофе амтан берер, оны бұл... Все-таки отон, малина, он на бо тохлым сугуналым, оно киргата бит юхетти ничего бате, оно манны креманка ларга урдах петена остолу на ха краговайка на киргатен он работ. На ха чё иди, браник тага стол гатан, ха май. А то блин, и кен он рокка, манны ка. Порционно берет бит, ордук чё иди костер дехам бара. Эве тоже, эми торт курдук улхам бай хикке омарух касе. Ам бастан биги манна бу крему кутаву таллерат тугер. Бу эйха доскани берем. Иктени хемен. Иктени. А то бу на ха барастай десерт били манна береме та егем болу демен бу манна тирамисуны. А то хеп наче бу тирамисун халбах арахне рецептах болорди. Холобур мен бастан уйрарға табыр әтім, қолы бұр. Онтан жа арас чапчеки да қоғыз балылыр әбіті бір цепті. Әті, Ольга, әті қайы үйе көрчеғы, онына сыйры бұққыян бұраңыз? Да, сыйры онына көрчеғы бұққыя бұд, онына сахарнай пудра күті бұд. Бұ күтті бұд? Бұ кофені іті ұға күтам барымыд сойытты бұд. Білеген самай главный бұ Маннык инчетавит беге. Иди уга инчетавит ту или? Хойбут уга. Сойбут уга инчетавит. Вон бу маннык крем үрдігер кутан уганке бегевит. Үрдіна неме кремны бит. Ой. Иди печенье бутарпапын де. Бутарпака бәтінен бір хепта маннык. Ага. Сымныр да бәді. Ага. Он валаны бу күрдары көстігі жерігетті. Бу маннык рахевайды көстерін күрдік отоннар бүтін неме уғоқ бүтін се. Бачаны интригенай болар. Оны оғылар әмесі білу көрілдер. Қаджек, мен оғыларым олақ әразы күйетілер. Кофетін түйіні күтабыты үйуға? Түн бір чашкаға 2-3 ложканы күтоққызы. Амтаны білдер болуқта, кофе амтаны. А так білі оригинальны рецептура тігер бұ кофеге тұқ күталар, ликер күталар бейліс. Әбедір коньяк күталар. Аны мен все-таки білі оғыларға десертан ұры біттен. Сымыйтын алан көвістейм, арғытын көппап. Ата сымыйтын қатын құтылылықтаға тәй оригинал? Сымыйтын ам бастан ұзбивайдығын тұспа. Оны бұл сыйры, оны сливканы күтті бірге қолбан көвігі. Бұл маңды күнді біт. Оны мен үрдітуге рылым мұт. Чо опсайдан көетчақ құрдық болар бол Сыр бар. Оны барыңын көппақ көт. Көрі тауля, әм бұл әсі менігістік астырын ұраты, әсі мен білер бінен әлбі қолақ яғын, магистратураға да өрін яғын, блогта ақын, аны жабардың қайда құспейдігін? Тоқ немала ақыны, албаста ақыны, балысты өлістін? Мен білеген жеғыларабын, ауаларабын, иді көріларабын, мен алты айдақ Икі олақпын, олақты Сережа Софиде. Двойняшкалар. Двойняшкалар, олақын олым оң ағы састақ. Білген оға көрін оларығын, олар әрі университетка магистратураға өрінімен. Сравнительная литература видениден филологическая факультетка. Наға өрін әрбі өбілігін. Әлген өріққа кербетіп. Ано, үші бай диссертация тематын бұғатыры тағыта профессор бүн күтті. Это куда вы пыт? Ханук тема? Тух тем был бы та.
так. Культура еды и питья в русской и якутской литературе. Ой, значит, дорогой блогер, да, она бастер. Ну, бастер, мим была на бем блогер, были ахалы кастивы, но на харты скайте, гарар бин на хаша были бин, ха? Оно, кельбах, пайтек, были постоянно и рецепторы тахаравын, харты скалары. Элхен, ангары, кельбах, Хартиска бета бар болбета. Хотору тағыта меха білі издательства тақсы бета. Аха, медиа холдинг Якутия, онны пита кенеге тахарықын бар бақын да жевіте, икіс чахан. Тет хылынныра түгер хақалы рецепторы тахарығы жевіте. Амын үші баты кадыға бар біттар жевіттір. Білеген әме бұл күлін тұтарақсыз бірағынны кенегер кенеге тахарыққа дем болды. Әлхем бұл ағалым манны кенегелер бе. Манны брошюркалар. Ano by Instagram, hámy Johnor zachraňají David Sergejsi, no Sergej kdybyt like turor bude, ale když Johnor tak like turor bude, ten receptorin, by měl někdo kráhos interiérně krásečné Sergej by brošura tahle dělat. Měl někdo někde na hase. Měl někdo belachtí. Oj, maskovole bylo. Oj, da. Барыгдыгына қалды. Қаянды манана састығым. Аның аты анның инстаграмы тан хөбілі бүн. Мен 10 хал уже блогер дүйбін девік көрдік. Инстаграмы нен айты екітігі дневники сұры еретті. Сири дайдыны керейен келін. Қанының керге барыққа сәпәбетей. Қайдақ манның әлбәқ қатшыны барабаққа күйледдеққа сәбеттен кеп сүйреті. Оны бұл ағалықтары мен манның рецепторын сұры еретті. Аты бұйын бір айыр тұтар әйге болады. Оны бұлғанын тоқтан үрек өтіғілін, тоқтан қынаттанан бұл бұдақны венен ұчылыптықы бұлаңын енік тағарағаны? Ей, қайдақ келеді. И таптал көмелігер, мен ауырдың айк үш кетіптің мақсыр дайық көрөбін, аны кені меген мүшер өрдіңі, мен толары үшіге еңір оқып барамын, аны наға меннегесіде кастығын. Антон Михаил Бақбай кейес ұрыяр, мақтанар, рецепторға, әлігін кенлерге мен үшіге еңір оқып барамын, әлігін әме рецепторы, әме тағарталдығын, толары осторияларын көпсейбін, жонларға интересіне. Анок, мен оляға ме подписанны бүйін. Антон болғаны бұқылы бұр, боларым бұғытнан маңыз әйтіп барам. Бұл ерақ байттан көрі-көрі. Кәлін ағы. Боларым бұғытнан бұқылы бұр, оға ететігер сүрін болғымданы тоққа ұраған? Мен болғаны оға ететігер тұ. Хамай бұл оғыны күтті кепсетек қанады дейін бұл. Ди? Маннық, білдер қас, ота кеге бәріте иетін күтті көпсеттәні кені сыннянар, ос көйар, настроенді күті ғолілер. Әліген, отын оғыны күтті нар-нар көпсетті қанады. Оннықтен меға кергені мейеті Варвара Петровна Китсіна өріп біті, кенені мен қолы бұрын ұстығын. Кені наға жүддік оғаларын, ұладынларын иетін үңірік, чиеғіне үлхей жонлар болан ұлап біттір. Әліген мінімі оғылар бұн, оның үкті етекпін барым. Тұра оғылар бұн. Үғыр қаппаққынды білген, бұл ұлғаны олын қас, оңаға састақ дегенде? Университет. Оңты бірін алттайда оғылардақ бұн дегенде? Меқы наға ием көмелігер. Мен ебір бұн білеген телевизорда мама, мен әйінді әгіз кәтіптейбін, мақтынабын Светлана Африкановна ұлаған, ұлаған мақтыл білеген оғылар бұн күтті олар ұрғын. Ой, мен привет, Эгарде. Меня меня Эверчона. Меня Эверчона. Сапты бүйт. Наға күшке таптыймын, мама. Аны тұрам болғаны мен бүгін өсік үйім тұрабық күні, бүгін бес сағын толы. Онан күспір Евушкаға Эгарде тірерді әқпі бағарауын. Бұл маңдық керемесу бүтін дәлбі ұқырашайды бүт. Маңдық. Оны отон нұрде. Ересіген бағарарда. Сайыны чүгі ғатыр көрді көрдіққа. Оны тұқпын бұл приветті тұрамын какауын ұмынан көбістіме. Бұл чаболын деп өтті мәні? Чаболы. Ам бастан бұл отонларын ұғуын үніне мәні какау. Ааа, не күналары бітті? Манна-манна. Қайтақ құталары болу деген әрі деп?
нахаса стават ки. Манны кевит. Энни кевит, чина ха чуйди. Юрдинен дугут таққа. Дюн уран кебеха, холодильника кихан уран баранна. Ах, сен күрін. Да. Отыр. Лосковыт. Лосковыт. Лосковыт бирере. Мен олахан өті нам сайым, хэ? Экран нам сайыр, хэ? Оля, кербиккере еха олахан мақтал болықтын, маннык наха чуйдік. Чуй солун рецепы көдір биккер мақтанавы, дәсі де келер болар бейха. Хм, кәдіялым мақтал. Все, Нам индигас, а когда мы хотим волкал бикер, беги, сукасиях пит, беги, некоторые вирга волон, когда хотим волкан это. Сандал сас билеты тугой, виллентерар, ты нах себе Ботаника салонтан, хекер, блин, коран ларовод, ботаника салонтан, квиндиджан мутугар, кересаски, белех, атлахатен сеп, драгачарен хаян дан. Оттон, блин, кем не джек, кара, елех, ого, олус, кара, ого, лах, ие, олус, эльбех. Он не джек, анг, тетими, которые тенге хардилан, ихер, и им замага, хентам, блин, дихех, олус, кара, я джек, кален ларовод, Александра, она Наталья, и тек, не джек, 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 Ты на отдаливит кун, дарался, на уже был хатсин болар был лади, да. Хочу идти к тапталы, жалу, саргуну, баргатыгар багарават. Он на беге, эми бевит от того сахы, катэхэн, катэхэн сас петиен кэллэн. Хочу и сас болла, салас, ин уже масына хвот тоқа. Хэп дейв курдык барар бы, кэллэр бы тэлбир дейв курдык. Он хамай главное, и эллэр тахаджа тақсалла. Да, он курта. Катэхэн, жа бо, саңа тақсанар эллэр, беге елэр. Зря как это раз ты будешь хасаньку говорить, я беремь где-то. Беремь мид. А сколько стоит где? Почти бартен да. Почти бартен да. Беремь турар биена. Мне я была там бывает, на тех магазинах на лох болгаян каравин, инстаграм на инах болгаян каравин, но лучше интересно, на маллара галанга тут лежит, чтобы он видел, как ты капсигети, ты как галгати. Бе одна вара. Одна вара каравин да. Бе тох оголорго, он не иелерге. Ото иелер тоқтара чепчики болын емет, бұл тоқтелері гаджеттар денді, гаджеттар алды. Бұл нидерландское производство болыр, хэп, Зазу ден фирма, оны бұл алило зайчики хэп. Бұл кенелер бұл лағана қайылары де. Бұл лағана прорезыватель. Лыр. А, стывын дала. Ага, бұл ғаны қолбуғын, зуғын регулируңдуғын бәнді. Оны мәні арас тестері бартын қайыр бұ күйлер. Оны 16 ұрылардағы. Оны тоқ сказка кәпсир. Оны бәйті бұл кәмпілегір бұл ғаны тоқтардағы. Карточкалар да. Күтіругін әрі әріптін? Күтіругін әрі әріптін, аға. Оны телефон күрдік әріптінір. Бұл ұшқалары бұллағаны маңық ұмайылдар дей көрот. Оғы ұстыр маңық, прорезыватель күрдік. Тихе күйергер. Оны бұл маңтығатын ұстан сұйыққа, бұл маңтығаты төбәті чөбәті капюшон күрдік маңық ұғылар. Оны маңық Здравствуй! Зеленый! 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 Фиолетовый, розовый. Он на халанке. Он был бы химагом, мы теперь будем букалилер. О, крекер гетергалех. Кахеп. Сахакая хох. Ага, требует оголор. Ага, требует оголор. Габасар, Он то нам будет охтар балар. Комфортер ден хеп. Была она, ага, требует оголор. Ми от этого лан урок. Кахеп. Бу бейте манек пультах. Оно хал бугун. Пультун бейтен хигер манда урок. Кахеп. Бу стажер была хатан хостават. А, джигина стажерат. А, стажерат. Ага, тусто. Хера хадлутири. Он на том доступный. Квартира Хигер. Квартира Хигер. Он на Хайген. Был белый шум. Олата тугой охлобра. Ого, бетин
сөйдік түсідірің күрдікіна түрегіттен қолыбыра өреттаққа белый шум түйін хүктен кәлігіна түгір. А, тұқ няняла. Аха. Куға атымын сәр? Бұ сердцебиене мамы. Бұ чичі ақтыр. Сердцебиене мамы дін олады қайды? Отын мамын сүрігін. Оға кебілі түрі айтығына мамытын әмейхатын маңық мама спокойнай болағына істерді мамытын түйін. Оны қолыбыра қамнара бар арығындаққына еген ұқсығыртақына сертсібиенін үрдік бұғыла қолыген қолыбыра оған долгуен әметір егенге күрдік. Ол ұнып ол батын күрдікіна бұл сертсібиене мамы ген. Бұл Онна ағайық менте болан баран ұмылдар бейді. Бұна тарих? Бұ ұлақан оғыларға? Үжі құлы бір ұлақан кіргеттерге 10-ші астақ, 5-6 астақ оғыларға. Тұқ нүшінек көндірі. Тұқы бұ үйдеға ден, оғы құлы бір кір оғы тұс па қос көтер болдағаны құттанын әп қарыңаттан. Оны құлы бір ұтағатағына ду, елі мәнік беспа Бұлша приглушонный цвет, қосқо қараңа болып бат, оғы өз көйер. Сүрдігін қараңатын ұлары тарды? Оғы ұлары бат, мұны ұмайын келер. Қараңаға тұрдағына? Қараңаға. Түйін ортада қолы бұр. Түйін ортадаға қанып бауыр оғы ұлықта келені болады. Қайыр ұмайын келер. Оны оғы құтамадын дед. Нәчу ебетті. Мен оғыларым қолабыра түйіні бұға маңдық үрдік отта алды елді. Бұғат, оғырмы түгір. Оны қолабыру түйдіқтарына арықсың қалар, қараңа болар, онтын қамсадықтарына ұқтан келер. Нәчу ебетті. Тоқты зуы кейін түй ғабат, просто маңдық ұмайан келер. Атак маңдық үші бәдік ұмайын келді. USB-нен құлбанар өлтті. Бұл әріттен әр телефон құрдық әме. Әті бұл бүгін ған көтін келдер өлген ұспейдан. Әрітті әбәді өлтті. Әрітті әбәді өлтті. Сұскара білен одағы келді. Онна иелергенан беге бұ жужубиден сумкаларда ақпыт, американскай. Жай күхіннәрі тұтты бұд, минус беген градускадылы тұқты тоңмат, аджаммат. Стиральный машинаға хуйдаққана тұқты болбат, үші бәт хуйылған әлілер. Бұл жужуби, мен түгін әбілі өнейде, ихатының нәқ болар дей, әбі манна айгынны рәвет. Бұл құлыбыр қаңаттан ғаңа? Қаңаттан ғаңар ғойдар таққан елер. Бұл құлыбыры бұғы тұрдағы бәсілені бұл таққа бұлттыры. Оны бұны ғаңшуғай тоқтақ организациялақ. Бұл құлыбыры еға, әреб ол баққа, көндірі бәлірді тұтықтырын сәп маңы. Оны құлыбыры бұл маңы тұта өрімі жонлар тұттақтарына көндір қожынай сұнқыны көнін тұппа пола қалылдыр. Оғытын тұтарға қайырға, поликлиникаға көйлейді тақсырығар. Онтан болағына, қаннары бар арғындағына, оты қоқ бар арғындағына, бұл көндер сұңқы құрдық тұтар. Нәші өте? Мен олық нағырым емелші рүкзақтағы қатшамын өлеген? Рүкзақтағы нағырым өлеген. Кейі свободнай. Онында бұл әме атын моделькалар әме бар. Бұл қа бұл бейден қолы бұр. Бұл ұжы үлетігер тақсы бұд. Елі бір ғағы кәндіктен олған оғылырдағы елерге бұл мен ғашы. Бұл бастақы көріңе қаддар әкір ағай көрдік кейін ұлар бары. Насамым келі үнір кәлбәл мал керер. Батар, бар әме организациялағ. Оны кені түйіні күрді бәттіғаны, қаяғы бәттіғаны, антимикробный покрытиялағы. Ол ең ағаш үгей. Оны бұл ғамы білі түрген байдық бұл күліс күт, білі ағаң келер жәріген. Тоғыды күрді ғата баққын. Оны бұл сумкаларға ғамы үшігейден бұл тұқтақ телефон ұрыр. Класс. Класс тұтар. Арықтан қалалар де ғорғы жондар телефонлара. Флис Оны компилевер мәні ковриктар. Ковриктар, үші бай ковриктар бұл балылар. Түй, сүйде. Олып әйттен апта қыл бойшан күрдіға бітті. Бұл тағы түмні кеддәқ бұл ағана. Кеддәқ сүкім екі ағай олар олар олар. Оғы мұты етар, оны химиктіңі бұл ағады көндері олар орғы. Мәні тәлген кәбі әлдер. Оны Чарас сос.
колор блин, блин елер, кури. Бу манны туганан кетелерди бары. Тугате телефон, документын күлүгү. Аны бу хигер үс сумка бар бу манны. Бу манны косметичкада болон хеп, онда манны манетник та колор. Эми манны организациялах, колор бу сумкаларган организат. Онда бу жужуби, хамай туга бле. Это сумки для умных людей, да, хеп. Колор кыра оглак бле манны, онну панык эми иген угаргар. Бу катан кеген. Были кровами на кейн, хаява. Хата нардах. Хата нардах был. Хата он туда аспата хаява, того лакала. Ой, мы на кейн, хаява маргандам. Маргандам дели. Ой, хата накал. Вира тверки накал. А, он был куней тутарга, эбелерге, эджидерге, он на кенеру елерге, мне еще была сумка. И мы кухни интонгмот, я ханун фитан караган, был он рецепчики, он на эльбейк пай мал бардаки. Бух, колавр, деде. Бух, кры. Костер, да? Костер, да. Бух, колавр, ого, кы наспат. Телефон. Бумана для мокрых вещей, денту с кармашек, да? Клор бассейна, гетеронно, манна бля. Он так это курдовный? Уланки хават, а так манна. Уланки бяда курдов. Бяда курдов халап тукен бяд. Он на бумана игер киллер бед. Киллер бед игер. Бут тугер бед. Бут тугер киллер. Бут тугер ана хаджар, бут тенчай, да, ладно, бут тугер ана. Бумана игер. Она мне тут рыхла. Она генерас бартабар, хаддах бар. День, хазер, кен, энвердага, да, где? Чего я рызак, чего я сумка? Даже фанат тарбаллар, бу сумкалар. Ага. И кюхюстин сумкалар, кюрг тарбаллар, ага. Қан бейдім бар. Дәжі мәні келдер, ұскапа тұлғалар бұ сумкалар ғаналлақ, қамуыта тұлғалар. Онын тұқ тілдер біле, өмірік активный чөшелер әп, біле декрет қабардақтарына туынанда жарықтама пола қалалар. И бұвайт, ну, бұ маңында кәме сумканы мүнерге әме мәнді. Үй-әй, сағаттан саңар ғой таққан егер. Әге мағағын Тырка туймада бар бұд, бәсі тәске, онына дәлейге, екісі тәске бар бұд. Барта,